Bologneesi, terava eestlase bologneese, maitsesiguga. Sees on sibul, paprika, virts, küüslauk, kaneel, nelk. Teeme tomatikastet. Purustatud tomatid. Pool purki tomatipasta. Paneme natuke peale. Segame ära. Kolm teelusika teilt. Terava eestlase bologneesi maitsesegu. Võib või kaks panna. Ei pane kolm, paneme kaks. Ei pane mitte kolm. Saltsu. Siis paneme meresoole. Teravestlase peen meresool. Ja siis segame läbi. See kasti sobib lihaga. Kartuliga. Makaronidega. Spagettidega. Mõned minutid hiljem segame läbi. Paneme kinni ja teie kaste on valmis. Aega võttis see maks 5 minutit, kui panni soojaks.